Azul, azul fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem. Ass-a, d tuɣalin ɣer wahil i nebda yid-wen acḥal ayagi, d tibidyutin anda i d-nettawi tlata neɣ kraḍ n wawalen yal ass, akken ad tent-nernu ɣer umawal-nneɣ zeddigen, neqqar taqbaylit s teqbaylit i teqbaylit. Aṭas, mačči d yiwen, mačči d sin i d-yessutren anda ayɣer ur d-tuɣaleḍ ara, ayɣer tḥebseḍ ahil di tlemmast. Acu kan, llant tmentilin i ɣ-yeǧǧan cwiṭ nɛeṭṭel. Ass-a, mebla leɛḍil, ad ɛeddiɣ ɣer tlata neɣ kraḍ n wawalen i d-wwiɣ yid-i. Ad nezwir s wawal tinubit. Neqqar tinubit. Aqcic-agi d anubi. Neɣ nessemras-it daɣen di tefyirt-agi. Neqqar tanubit neɣ tinubit tuɛer ɣef uqcic neɣ ɣef teqcict. Ilaq ad s-neddu s leḥder. Iwacu mi neqqar awal tinubit? Pour l'adolescence. S tefransist neqqar l'adolescence, lmurahaqa s taɛrabt. S teqbaylit ad neqqar tinubit. Neɣ aqcic-agi d anubi, d tanubit. Awal wis sin, tamniregt. Mi ara t-nessemres akka di tefyirt taḥalt, neqqar gar tɣawsa-agi d tɣawsa-agi, neɣ gar taluft akked tayeḍ, tella la contradiction. La contradiction neɣ ttaḍad s taɛrabt. S teqbaylit ad s-nini tamniregt, yeshel, tamniregt. Awal wis kraḍ d awal imal. Imal, rriɣ tamawt ussan-agi, aṭas i yettsemmin awal-agi imal i dderya-nsen, d awal icebḥen, neqqar-it pour le futur. Le futur neɣ ayen i d-iteddun s teqbaylit, neɣ s taɛrabt neqqar-it lmustaqbal. S teqbaylit ad d-nini imal, ssehlit, wenɛen, cebḥen, tinubit, tamniregt, imal. Ssarameɣ ad ten-nessemres seg wass-a d asawen ɣer tvidyut nniḍen akked wawal nniḍen. Tanemmirt.